this first quarter is going to be very tough, not only for ourselves, but for any investment fund around the world, given the high volatility basically in equity markets. So we expect basically that, you know, with all these challenges in place, we'll continue to focus on inflation plus two, being a very key target for a defined contribution scheme like the EPF, to make sure basically that we can deliver real growth for our investors and for our members over a very long term period of time. As personal service, we have a very short video detailing basically. Selamat pagi. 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 Sel